Эфиргэ Саха сирин информационный биэри күн түмүктүүр таһардын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бүгүн балаҕан ыйын икки күнүгэр дойду президенэ Владимир Путин Кытай Народнай Республикатын баһылыгын Си Цзиньпины кытары көрүстэ. Уһук Илиннээҕи экономическай форум иитинэн буолар турнирга Саха сирин хамаандатын спортивнай аренаҕа билиһиннэриэхтэрэ. Алмаастаах кыраай Новай сопхуос хаһаайыстыбатыгар кэнники сылларга ыһыы үлэтин күүһүрдүлэр. Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан улуустарын истибэттэр уонна мөлтөхтүк истэр дьон уопсастыбалара Таатта улууһугар ыалдьыттаатылар, үлэ уопутун билистилэр. Николай Чернышевскай аатын сүгэр Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка үөрэх хайдах саҕаламмытын туһунан кэпсиэхпит. Бүгүн балаҕан ыйын икки күнүгэр дойду президенэ Владимир Путин Кытай Народнай Республикатын баһылыгын Си Цзиньпины кытары көрүстэ. Икки дойду баһылыктара дойдулар икки ардыларыгар политическай сыһыан сайдыытын дьүүллэстилэр. Көрсүһүү Дьоппуон дойдутун Кыайыы аҕыс сылын уонна Аҕа дойду сэриитэ түмүктэммитэ аҕыс сылын көрсө ыытылынна. Праздниктааҕы парадка Владимир Путин кыттыыны ылыаҕа, даҕатан эттэххэ, 2015 сыллаахха Улуу Кыайыы 70 сылын дойду баһылыктара Пекиҥҥэ көрсүбүттэрэ. Дойду салайааччылара салгыы ООН, ШОС уонна БРИКС былаһааккаларыгар бииргэ үлэлэһэри планныыллар. Көрсүһүү түмүгэр бииргэ үлэһии туһунан барыта сүүрбэттэн тахса докумуон баттанна. Состоится масштабный. Подчеркну, Россия искренне стремится ко всестороннему развитию взаимовыгодных, равноправных и многоплановых отношений и с Китайской Народной Республикой, и с Монголией. При этом мы считаем важным, чтобы успешное сотрудничество по двусторонней линии дополнялось и обретало новые грани за счет трехстороннего формата взаимодействия. Это вполне естественно, потому что у трех наших стран много общего. Мы разделяем заинтересованность в совместном развитии политических, экономических и гуманитарных связей. А главное, Россия, Китай, Монголия являются добрыми соседями, и наши народы объединяют давние традиции дружбы и взаимной поддержки. Балаҕан ыйын 15 күнтэн Кытайга Россия олохтоохторугар боруобалааһын быһыытынан визата суох политика киириэ. Маннык миэрэ икки дойду доҕордоһуу сыһыаннарын бөҕөргөтөр сыалтан ылыллар. Уларыйыы 2026 сыл балаҕан ыйын 14 күнүгэр диэри үлэлиэ. Ол курдук Россия олохтоохторо пааспарынан Кытайга 30 күҥҥэ диэри визата суох сылдьыахтара. Маннык кыах дойду президенэ Владимир Путин Кытай салайааччыта Си Цзиньпины кытары көрсүһүүлэрин түмүгэр баар буолла. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бэтэрээннэргэ санаторнай, курортнай эмтэниини медицинскэй реабилитацияны ааһарга көмө тохтоло суох ыытыллар. Ол курдук Саха сиринээҕи социальнай пуонда халаатын иитинэн сэттэ уонтан тахса бэтэрээн реабилитацияны Анапаҕа, Тюменьҥа, Томскайга, Омскайга уонна Кемерово облаһыгар аастылар. Онтон пуонда салаатыгар көмөнү 500-тэн тахса киһи ылла, маны тэҥэ суорума суоламмыт байыастар оҕолоругар психологическай көмө оҥоһуллар. Быйыл Уһук Илиннээҕи экономическай форум онус сылын ыытыллар. Бу сыллар иһигэр Саха сиригэр бу былаһааккаҕа 200 сөбүлэҥ түһэриллибитэ. Олоххо киирбит проектор көмөтүнэн эргийэн 469 тыһыынча кэриҥэ олохтооҕун олоҕун хаачыстыбата тубуста, 9 тыһыынчаттан тахса киһи үлэннэн хааччылынна. Ол курдук Саюри теплица комплекса, Дьоҕус наука академиятын саҥа үөрэтэр лабораторнай корпуһа, Звездный микрорайон тутулунна, автобус паарката саҥардылынна, Арктика оройуоннара сибээс ситимигэр холбонулар. Маны тэҥэ Тиксиигэ ветродизельнай комплекс үлэҕэ киирбитэ уонна да атын буолар. Санатар буоллахха, сарсыҥҥаттан Владивосток куоракка Уһук Илиннээҕи экономическай форум саҕаланыа. Уһук Илиннээҕи экономическай форум иитинэн буолар турнирга Саха сирин хамаандатын спортивнай аренаҕа билиһиннэриэхтэрэ. Онон бүгүн сүүрбэ киһиттэн турар өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандатыгар формалары туттардылар. Турнир уратыта тулуурга, быччыҥ бары бөлөхтөрүн сайдыытыгар туһуламмыт араас дьарыктартан турар. Уһук Илин аһаҕас кубога биирдиилээн уонна хамаанданан күрэҕэ балаҕан ыйын икки тоҕус күнүгэр ыытыллыа. Манна дойду 11 эрэгийиэнэ кыттыа. Үүнэр көлүөн пуондата алын аайы бу оҕолорго ГТО сборнайын өйүүр. Бу курдук дьэ былырыын Роман Кравченко халааччылаах оҕолор кыайыылаах буолбуттара. Уһун илик Кубогар, үһүс төгүллээх кубогар. Быйыл оттон түдүс төгүллээх кубокка биһи оҕолорбут үчүгүйдүк кытан кытан кэлэргэ биһи баҕарабыт. Онон кини кыйылары биһиги күскэ эрэнэбит. Она үүнэр күн пуондата бары оҕолору поддержкалыыр, өйүүр уонна тааннаах олорбутун өйүөххэ диэн эмиэ ыҥырабыт. Хайдах генетика киһи ыарыыларын буларга көмөлөһөрүн, эмтэниигэ туох көмөнү оҥоруон сөбүн уонна да атын боппуруостарга хоруйу республика уонна атын дойду учуонайдара төгүрүк остуолга дьүүллэстилэр. Ыҥырыллан кэлбит экспертэр сүрэх, тымыр ыарыыларын геномикатыгар сыһыаннаах дакылааттары аахтылар, онтон Саха сирин быраастара бэйэлэрин өттүлэриттэн республикаҕа генетика оҥоһуллуутун туһунан кэпсээтилэр. Конференция балаҕан ыйын үс күнүгэр диэри ыытыллыа. Бу генетика хайдах сайдыахтааҕын уонна бу персонализированная медицина биһиги олохпутугар киирэн хас биирдии бу эмтээһин, диагностика, бу генетика ньымаларын туһанан хайдах сааһыланан олорорбутун быһаарсыахпыт. Уонна оттон этиэм этэ билигин бу генетика үөрэтиитэ уонна генетика сайдыыта сир үрдүгэр аан дойдугаттан улахас улахан оруоллаах. Бу манна этиэм этэ хас биирдии ыарыы, хас биирдии бу киһи геномугар тиһиллэ сылдьар ыарыылар. Алмаастаах край Новай сопхуос хаһаайыстыбатыгар кэнники сылларга ыһыы үлэтин күүһүртүлэр. Быйылгы үлэ түмүктэрэ дьону үөрдэллэр. Сопхуос 400 гектар сиргэ эбиэс, горох уонна подсолнух олордон, бүгүҥҥү күҥҥэ хомуур үлэтин тоҕуһун бырыһыанын түмүктээтэ. Былаан быһыытынан сиилэскэ эмэ 2400 тоннаҕа тиийиэхтээх. Маны таһынан оттооһун былаана хайдах толорулларын көрдөххө, Новый сопхуос быйыл 605 тонна от оттоон үлэни эмиэ үмүрүтэн эрэр. Бу ситиһиилэр сопхуос тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар дьулуһуутун уонна эрэгийиэн аһынан-үөлүнэн бэйэтин хааччыйыытыгар улахан кылаатын көрдөрөр. Кэтэх хаһаайыстыбаларбыт отторун былаанын ото быйыл толороллор. Куттал үөскүүр Новый сопхуоска. Ол курдук Новый сопхуос былаана быйылгы былаана 1600 тонна. Отугар ону былаана отон бэйэбит улус иһинээҥи былаан толбатын уһуотугар биһиги отон мобильный бригадалары тэрийэн Сунтаар улууһугар отто таһыдьабыт. Ол иһин онтон от атыыта эмиэ бу аттыгар сытар улуустартан быйыл эмиэ атылаһааһын буолар. Быйыл халлаан сылаас буолан сайылыктарга үлэ тохтообот. Ынахтары ыыллар, ньирэйдэри аһаталлар. Бу сайын төһүү үлэһиттэргэ хайдах ааһан эрэрин туһунан Екатерина Мосова билимнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Күн арҕаалаан ньиирэйдэри аһатар кэм уолдьаста, күөх сирэм хонуулаах сайылыкка ынах, оҕус көстүбэт, ньиирэйдэр бэйэлэрэ эрэ мэҥирэһэллэр, үксэ кырыа кыһын төрөөн бороохтуйбуттар, эбиитин сайылыкка таһаарыахтарыттан улааппыттар, Нөмүгү хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ онон эгди буолан сылдьаллар. Мария Степановна икки уолун кытары ньирэйдэрдиин бодьуустаһаллар, ини-биилэр оргуйбут ууга бурдугу уонна бороһуох үүтү куталлар, хойуу хааһы буолуор диэри булкуйаллар уонна ньирэйдэригэр күҥҥэ иккитэ биэрэллэр, өссө уулаталлар, тиэрбэскэ мечтэ таһаараллар уонна хомуйан аҕалаллар. Сайыны быһа маама көмөлөһөбүн, үчүгэйдик үлэлэбит. Нэрейдери тоҕо аһатабыт иһин. Ньиирэй син биир кыра оҕо кэриэтэ бастаан күөх дуолга мэччийдэҕинэ куртаҕа уйбат, ийэ ыалдьан тоҕо барар, ардыгар тыалтан, силбиктэн тымныйар, сорох төрүөҕүттэн хачаайы иринньэх буолар эбэтэр аҕыйах күнүнэн чэччийэн улаата охсор. 168 ньирэй хайдах харахтырдахтарын билэбин биирдиилэри. Ким хайдах илдьэрин. Ый бүтэһигэр хайаан да ыйыыбыт, ыйаанныыбыт, ол ыйааммытынан хамнаспытын ааҕаллар. Итинник сорох сиргэ ньиирэйдэри таһаараллар эбэтэр наар ынах сүөһүнү илдьэллэр. Ол быһыытынан 285 сайылыкка бостууктар хайдыыр саҥалара ыраахха диэри дуораһыйар уонна ыыр аппараат куугунуур. Онтон 27 сайылыкка субай сүөһүнү көрөллөр. Табытыгар 1500 курдук киһи үлэлии сылдьар билиҥҥи туругунан. Онтон ыанньыксыта 600 таха учетчик по молоку 104 курдук. Уонна осеменатордар бааллар. Ити 109 сайылыктан 195 механизированный буолар. Үксүтэ тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар кинилэрэ. Күөх хонууга мэччийэн хороҕор муостаах үүтэ хойдор, эбиллэр, уойан-тотон төлүһүйэллэр. Билигин республикаҕа 46 тыһыынча кэриҥэ туонна үрүҥ илгэ соҕотуопкаланна. Мантан 60-тан тахса бырыһыана сайыҥҥы үтүө күннэргэ туттарыллар. Быйыл үүт туттарыыта үчүгэй диэн көрөбүт. Былырыын кыстыкпыт, оттон оппут иин үчүгэй буолан төрүөхпүт быйыл тоҕуһунча бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Онон үүппүт былаанын күн бүгүн 76 бырыһыаҥҥа толорон олоробут. Уопсай былааммыт 2153 тонна. Түптэ буруота унааран сайылыктарга үлэ-хамнас тигиниир, ол эрээри аалар ыгар кыһалҕа ханна барыай? Ардах түстэҕинэ суол-иис быстар, уот ситимнэрин тардарга, станциялары туруорарга тиийбэт тирии тарпат тараһа буолар. Ону ааһан дьиэ-уот титииктэр күрүө-хаһаа эргэрэллэр, үүтү сойутар уонна ынах ыыр аппарааттар алдьанан оһохтууллар. Сайылыктары сөргүтэргэ, саҥардарга 2022 сылга диэри үбүлээһин тыырыллара. Билигин тутууну, өрөмүөнү, ороскуоту олорчу хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ уйуналлар. Арай быйылгыттан боломуочуйа улуустарга бэриллэн баҕар хамсааһын тахсыаҕа. Оройуоннар бэйэлэрэ бэрээдэктэрин оҥостоннор үксүтүн быйыл хотоҥҥо түстүлэр, кыра хотоннорго Хүлбэттэн үһүскэ диэри туох миэстэлээх хотоннор буолалларын туттара. Онно инникитин оттон былааннарын ыыта туруохтара, төһөн тугу туталларын. Оччоттон баччаҕа диэри сайылыктары хаастаах ампаар кэриэтэ саныыбыт. Инньэ гынан өрө тартахха, сөхсүттэххэ эрэ бородууксуйа элбиир. Онтон быйыл 35 тыһыынча сүөһүнү сайылыктарга мэччитэн балаҕан ыйын бүтүүтэ кыстык хотонноругар аҕалыахтара. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Прокопий Хабаров, Түмэн Ноговицын, Дьокуускай. Дьокуускайга Саха Республикатын национальнай библиотекатын 100 сылгарнаммыт быыстапка ыытыллыаҕа. 2025 сыл балаҕанын 14 күнүттэн 30 күнүгэр диэри Арассыыйа Мин историям паркатыгар 100 сыл Саха Республикатын национальнай библиотекатын пуондатын умнуллубат уратылара диэн мультимедийнай быыстапка аһыллыаҕа. Манна норуот умнуллубат докумуоннара, кинигэ өйдөбүнньүктэрэ уонна эрэгийиэн сүрүн библиотекатын үбүлүөйүгэр анаммыт видеоматериаллар көрдөрүллүөхтэрэ. Бу тэрээһин куоракка балаҕан ыйын 16-19 күнүгэр ыытыллыахтаах төрдүс норуоттар икки ардыларынааҕы библиографическай кэнгириэс иитинэн тэриллэр. Выставкабыт мультимедийнэй буолар. Манна биһиги кинини сүрүннээн үс улахан блокка араардыбыт. Маҥнайгы блокпут библиотека историятын кэпсиир. Иккис блокпут буоллаҕына саха кинигэтин аан маҥнайгы бэчээттээн таһаарыы опытын көрдөрөр информация буолар. Үрдээх эмиэ киэҥ тугу хабар, кэми хабан көрдөрөр. Уонна үһүс улахан блокпут национальная библиотека Аҕа дойду сэриитин кэмигэр диэн. Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан улуустарын истибэттэр уонна мөлтөхтүк истэр дьон уопсастыбалара Таатта улууһугар ыалдьытаатылар уонна уопутун билистилэр. Сиһилии Прасковья Татаринова сюжетыгар. Светлана Дорофеева улуустааҕы истибэттэр уонна мөлтөхтүк истэр дьон уопсастыбаларыгар бэрэссэдээтэлинэн үһүс сылын үлэлиир. Дьарыктаах буолуу киинин кытта тэҥҥэ үлэлэһэн былырыын алта киһитин социальнай хантараак конкурсугар кытыннарбыт. Мантан үһэ көмөҕө тиксибит. Биир дьиэтигэр иистэнэр сыахарыммыт, иккитэ кэтэх хаһаайыстыбатын хаҥатыммыт. Биир киһим өссө эрдэ ыла сылдьыбыта. Бэйэтэ сылгы баазалаах, тракторыгар куун ылаары субсидия ылан уже онтуойдарын барытын ыланнар үлэлии-хамсыы олороллор. Бу субсидия ылалларыгар мин бэйэм туох баар дьыалаларым барытын тэҥинэн үлэлэһэммин, киирэммин тэҥҥэ проегы көмүскэһэммин туох бизнес-планы барытын бэйэм суруйсан көмөлөстүм. Үлэлээбитим сыл эрэ буолла. Ол иһин эмиэ бу Светлана Юнитын элбэх опыт ыллым. Билигин бараммын бэйэм улууспар тиийэммин бу общество үлэтэ суох. Үлэтэ суохтара хааччыйар тэрилтэни кытта бараммын эмиэ кэпсэтиһэммин бу маннык бииргэ үлэлииллэр эбит диэммин этэммин эмиэ кинилэри кытта бииргэ үлэлэһэргэ үлэлэһиэм диэммин олох сүрдээх үчүгэй уопут ыллым. Табаарыстыы көрсүһүүгэ дуобат, хабылык, хаамыска, дартс көрүҥнэргэ күрэхтэстилэр. Биир сэҥээриини ылбыт көрүҥүнэн корн-холл диэн оонньуу буолла. Манна гречкэлээх мөһөөччүктэри ким элбэхтэ таба бырахпыт, ол кыайыылаах буолар. Мэҥэ Хаҥалас Лоомтукатыттан сылдьар Маргарита Пепе биир бастыҥ көрдөрүүлээх буолла. Первый раз кытынным, пока очком этэҥҥэ баран иһэр. Наһаа үчүгэй айылҕабыт туран биэрдэ. Күн боҕо, наһаа үчүгэй красота баҕайы. Дьоно эргэ наһаа үчүгэй көрүстүбүт. Маннык көрсүһүүлэр сыл ахсын буолаллара буоллар диэн Уус Алдан Тулунааттыттан төрүттээх Алексей Васильев санаатын Григорий Гаврильев көмөтүнэн үллэһиннэ. Маннык айбытым үчүгэй дии тэрээһин, үрэхтээһин үөрэ көтө сылдьар. Бүгүн итиннэ даарыстаатым дии. Төрдүс кырдьык буолабын дии. Отун бэйэтэ туох үлэһитий, тугунан дьарыктанарый? Куоракка үлэлии, оскуола воспитателлии, бэйэтэ түстүк, спортсмен. Кыттааччылар бары сүргэлиин көтөҕүллэн үөрэ-көтө оонньоотулар. Маны тэҥэ Чөркөөх, Ытык Күөл түмэллэригэр сылдьан элбэҕи билэн-көрөн, астынан тарҕастылар. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Саҥа үөрэх кэмэ саҕаланна. Бүгүҥҥэттэн бары оскуолаларга маҥнайгы уруоктар ыытылыннар. Онтон Николай Чернышевскай аатын сүгэр Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледжка төһө устудьуон үөрэҕи саҕалаабытын туһунан кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Бу маннык бассара буолуо да төрөппүттэргэ Эдьигээн улууһуттан сылдьар Ника Андреева быйыл үһүс куурус устудьуона буолан, үөрэх бастакы күнүттэн саамай эппиэтинэстээх практикатын саҕалаата. Быйылгы практикабын Бүлүүтээҕи начальнай оскуолаҕа бастакы оскуолатыгар Аһыдьабын бастакы А кылаас оҕолоругар колледжпыт уопсайыгар үөрэнэрим тухары олоробун. Уһуйааччыларым хас сыл аайы үөрэ-көтө көрсөллөр. Үөрэхпин бүтэрдэхпинэ мин салгыы бэйэм дойдубар Эдьигээҥҥэ үлэлии барыам диэн бигэ эрэллээхпин. Сайын докумуону тутуу хамыыһыйатыгар быйылгы үөрэх дьылыгар 620 сайабылыанньа киирбититтэн 230 устудьуон талыллан үөрэҕи саҕалаата. Өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан кэлбит оҕолору Билигин уопсайга киллэрии үлэтэ барар. Кэлбит ыччаттар онтон бастатан туран биһиги Бүлүү улууһун таһыттан кэлбит оҕолору уопсай өттүнэн хааччыйабыт. Манна кэккэ уустуктар бааллар. Күһүн аайы оннук буолар. Тоҕо диэтэххинэ биһиги киирбит заявлениебатын хабан ылар кыахпыт суох. Ол эрэн сыл устата ча саҥа дьылга диэри саҕаланааһын барааччы. Икки уопсайдаахпыт. Биирэ буоллаҕына 220 миэстэлээх онтон маалы улаатыннараммыт 200 оҕону ылабыт. Онтон иккис уопсайбыт 80 миэстэлээх, ол эрэн кыһыҥҥы түөрт тымныы буолан кыччатабыт биһоҥҥа алтоҥҥа диэри түһэрээччибит. Ознакомитесь с нашими достопримечательностями. Ну, наверное, вы уже туда походили, да? Ага. Бу курдук саҥа кэлбит устудьуоннар бастакы үөрэх күнүгэр бэйэ-бэйэлэрин учууталларын кытта билсэллэр. Онтон үрдүкү куурус устудьуоннара үөрэммиттэрин тухары элбэх ситиһиини аҕалан колледж аатын араас күрэхтэргэ көмүскүүллэр. 2024 сылга грант главы ылбыппыт. Биһи колледж онно Иван Иванович директорбит поддержкатынан 1 миллиоҥҥа дрон ылыахха диэн санаа киирбитэ уонна учебный центр арыйбыппыт. Сыл аайы ыытыллар кубок министерства бараммыт кыттабыт. Оҕолор ситиилээхтик кытталлар, бастакы миэстэ ылаллар. Бу сайын Дальний Восток күрэхтэһиитэ буолбута. Онно эмиэ бараммыт бастакы миэстэни ыллыбыт. Уонна финалга дальше Россияҕа Сочига барыахтаахпыт октябрьга. Колледжка саҥа үөрэх кэмэ саҕаланна. Устудьуоннар сэттэ салааҕа арахсан, сөбүлүүр идэлэригэр үөрэниэхтэрэ, эдэр саас кэрэ кэмнэрин умнубаттык атаарыахтара. Диана Алексеева, Бүлүү. Үөрэх дьыла саҕаламмытынан Чурапчы улууһун Егор Афанасьевич Борисов аатынан архив библиотекатыгар күн сири сырдатар үөрэх киһини диэн билии күнүгэр анаммыт анал быыстапка турда. Бу быыстапкаҕа урукку кэмнээҕи үөрэнээччи учуутал малларын туруоран көрөөччүлэр интириэстэрин тартылар. Ол курдук биир уратыннан Чурапчы коллекционердарыттан биирдэстэрэ Анастасия Аргунова өр кэмҥэ муспут араас ручкатын коллекцията буолар. Манна 800-тэн тахса чернилэ уруучукаттан саҕалаан араас дойду муннуктарыттан хомуллубут история кэрэһиттэрэ дьон сэргэ сэҥээриитин ылла. Бу Чурапчытааҕы Маарыкчаан диэн коллекционердар түмсүүлэригэр сылдьабын. Туом коллекциям ручка. Библиотекарь киһи быһыытынан хаамай үлэлиир тэрилим буоллаа дии. Уонна билигин тематынан хайыбын. Хака сирэ диэн уонна бу Чурапчы Чурапчы улууһун туһунан уонна тэрилтэлэр, оскуола уонна оскуола улууспут оскуолаларын юбилейнай ручкалара эҥин диэбит курдук. Олох диэн хамсаныы билиҥҥи кэмҥэ сис ыарыытын билбэт киһи суоҕун тэҥэ. Үгүс киһи олорон эрэ үлэлиир үлэлээх, ону тэҥэ көмпүүтэргэ, түлүппүөҥҥэ банан олоруу хас биирдиибитигэр эмиэ баар дьыала. Манныкка хамсаныы биллэн турар тиийбэт, доруобуйаҕа да охсуулаах буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр сүһүөҕү, былчыҥы ууннаран дьарыктыыр Юлин Хачыла диэн ааттаах устудьуйаны иккис сылларын Титовтар дьиэ кэргэн арыйан, үлэлэтэн, нэһилиэнньэ киэҥ сэҥээриитин ылаллар. Майаҕа дьон доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ туһуламмыт анал тренажердарга Титовтар дьиэ кэргэн ийэлэрэ Елена Николаевна дьарыктыыр. Маннык тэрили ааспыт үйэ 60 сылларыгар Юрий Юлин диэн чулуу спортсмен тренер киһи айбыт. Ол иһин кини аатын биэрэннэр Качели Юлина диэн ааттаабыттар. Тренажер тас көрүҥүнэн тардынар турникка майгылыыр. Манна үс сүүстэн тахса араас хамсаныылары оҥорон дьарыктаныахха сөп. Хас биирдии киһиэхэ дьарык тус-туһунан ыарыытыттан көрөн ананар. Хамсаныы көмөтүнэн киһи былчыҥа уһаан, имигэс буолар. Сүһүөх сис ыарыыта сколиоз, холка, хондуруос диагнозтаах дьоҥҥо олус туһалаах диэн инструктор кэпсиир. Биһиги дьону бэрэбиэркэлиирбит баан бастаан бу пасторальнай баланска. Кини сиһин тоноҕоһо хайдаҕын көнө дуу, эбэтэр буоллаҕына искривление баар дуу, суох дуу диэн. После родов диэн ийэ тоҕус ыйы быһа илдьэ сылдьан, оҕотун илдьэ сылдьан баран, бу сиһин тоноҕоһо ыһыллан хаалар. Онно бу дьарыктар эмиэ наһаа туһалаахтар. Устуудьуйаҕа уон саастарыттан 75 саастарыгар диэри дьон сөбүлээн дьарыктанар. Инбэлииттэр, инсульт ыарыы кэнниттэн сылдьар дьон эмиэ баар. Дьарыкка нэдиэлэҕэ иккитэ үс ый сырыттахха күдьүүстээх диэн инструктор бэлиэтиир. Дабылыанньалара хамсыыр, сүрэхтэрэ мөлтөх дьону дьарыкка ылбаттар. Ынырык туһалаах дьаһанаатым хондрозка, грыжаҕа, сколиозка, особенно позвоночникка. Сүүрэрбэр даҕаны, мас тардыһарбар, особенно күрэхтэһэ барарбар за неделю олох обязательно растяжка надо. Мас тардыһарбар растяжка оһуобай олох обязательно надо. Логопед идэлээх Елена Титова микрореабилитациялыыр кииҥҥэ инбэлиит оҕолору кытары үлэлиир. Үлэтин таһынан «Ийэм уонна мин» диэн авторскай проектаах. Бу курдук элбэх оҕолоох Титовтар дьиэ кэргэнинэн үлэлэтэр дьон доруобуйатын бөҕөргөтүүгэ туһуламмыт дьарыктара нэһилиэнньэҕэ олус наадалаах уонна туһалаах. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.